Volunteers rokno koinai lukurokno gate bwskangni noro yang matni salthang babai rohornani bagwi volunteers rok. Bazaro je chini volunteers tongnai, hatio je chini volunteers tongnai, FM Bru bazaro bini gari bai kwchai tongkha, bono kisa twi phaigadi. Volunteers je tongnai rok, bazaro je volunteers tongnai rok, FM Bru bazaro bini gari bai kwchai tongkha, chini hoku twisa hatio, norok bono lama phunugwi twi phaigadi. Hello, hello. Ang koinai. Chini stage ka bela phaisok paikha tabukno. Tai sorani chini candidate borom gwnang Dhirendra Debbarma bo bai phaisok paikha. 6 nong Monosola ni candidate borom gwnang Holoi Chakma bo phaisok paijak. 4 number Korom Sorani candidate borom gwnang Rajesh Tripura bo phai. Chini Hongsa Kumar Tripura samono je achukthani batainai, bo chini Maharaj ni logi phainai, aboni bagwi ang koinai chini takhuk komino chwng nograirokno achugwi pandano chwngwi rwna bagwi. Twi nang. Chwng tabukno chini twrwk twrwk dalao phainani bagwi norokno kha bai khuk bai koijago. Volunteers rokno koinai sakao ambulance thaisa nuhoro. Ambulance no lama khairina bagwi lukurokno bo sanai ambulance thaisa nuhoro. Bono jekhe bono lama rinani bagwi, lamani norjakna bagwi. Volunteers rok ambulance no lama swnamwi ridi. Bazaro jodi hatio sak hamya gari eba rugi gari rok nukha hinkhe borokno lama swnamwi parkhe rohornani chaitokdi. Hello, six. Hello. Hello, six. Chini YTF ni, chini Bubagrani warriors rok, ang jotono koinai, tini chini TMP hai khe ba Tipra Motha bai ringjak. Tinini historical eba laibuma swijak mass gathering eba luku kuthumung panda. Tabukno chwng chenani thangwi tongo. Aboni bagwi hakchal sampani phainai joto rangchakni takhuk tei bukhuk ma phani sak chwrai ani kusunai chini rwngnok thwngkhalao hapinai chini rwngnok thwngkhalao hapinani bagwi. আমরা অল্প কিছুক্ষণের মধ্যে আমাদের আজকের যে জনসভা, এই জনসভা শুরু করতে যাচ্ছি। তো আমি ভলান্টিয়ারদেরকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, আপনারা যেখানে থাকুন না কেন, মাঠের কোনায় আপনাদের নজর রাখবেন, যাতে আমাদের এখানে গ্যাদারিংয়ে যারা আমাদের মা বোন ভাইরা যারা এসেছেন, ওনাদের যাতে কোনো এক টুকরো খামতি না হয়, তারা সুস্থভাবে থাকতে পারে, বসে শুনতে পারে। ধন্যবাদ। Ang tabuk koinai tinini senior mass gathering eba luku kuthumung pandani pandaphang chini 48 Karam Sarani Block President TMP ni borom gwnang Abhijit Tripura no chini dais sakao phai bacha phainani bagwi ang chini Abhijit Tripura sir no kha bai khuk bai khe koijago. Abo chini dais sakao chini tini panda phang kasa phaikha, phani chwng pal khe yapha khor bainai. Joto pal khe. Aboni loge loge chini oro tayo phai sok painai tabuk. Phai sok paijak panda koboknai. Chini borom gwnang Jagadish Debbarma sir no bo ang haino hai chini o dais sakao phai bacha phainani bagwi kha bai khuk bai khe koijago. Joto pal khe yapha khorna bagwi koinai. Aboni loge loge chini tini aro tayo phai sokpaijak. Chini bubagra bai chongwi rohorjak. Chini Tiprasano joto lukurokni bagwi chini bubagra chongwi rohorjak. 7 nong Karamchara constituency ni chini Tipra Mothani candidate borom gwnang Ratish Tripura sir no bo ang haino khainai chini dais sakao phai bacha phainani bagwi. Ang jotono koinai chini nograyok saka kamar loge loge no yapha khormani bagwi. আমি সবাইকে অনুরোধ করছি, আমাদের অতিথিরা ডায়াসে ওঠার সঙ্গে সঙ্গে আপনারা সবাই মিলে করজোড়ে হাততালি দেওয়ার জন্য। Tabuk ang ringnai chini jotoni sinijak, chini jotoni icon, chini 48 Karamcharani, chini MLA, jotoni khachuksa, chini Paul Dangsu sir no koinai, dais sakao phai bacha phainani bagwi, yapha thakya khe khorokwi tongna bagwi, jotono koinai, yapha thakya khe joto khorokwi tongna bagwi, sakani borok rokbo yapha khorokdi, lama bachajakrok, joto pal khe chini MLA Paul Dangsu ni bagwi yapha khorokna bagwi. Oboni loge loge chini aro phai sokpaijak 5 nong Samonu constituency ni chini candidate. 5 nong chini sokpaiyako, chini tabuk 6 nong Monu Solitani chini candidate, borom gwnang Hollywood Changma sir no bo ang koinai, dais sakao phai bachanani bagwi. সবাইকে অনুরোধ করবো হাত তুলে দেওয়ার জন্য। Aibo phai sokpaijak, chini oro 7 nong Demsora Kuchusorani, chini thangnai MDC, tabukni bo bubagra bai chongjakjak, chini Sir Dhirendra Debbarma no, chini dais sakao phai achuk phainani bagwi, kha bai khuk bai khe koijago. Jotono pal khe yapha khoroknani bagwi ang norokno kha bai khuk bai koio. Borom gwnang Dhirendra Debbarma sir, nono koijago sakao phaiwi bacha phainani bagwi. Oboni loge loge chini aro phai sokpaijak TISF ni Central Committee ni President, borom gwnang Sajra Debbarma no bo ang koinai chini dais sakao phai bacha phainani bagwi. Central Committee TISF Sajra Debbarma sir no ang haido khainai chini dais sakao phaiwi bacha phainani bagwi. Oboni loge loge ang koinai chini TWF ni Central Committee ni member je borom gwnang Mok Dingdi Darlong, bono bo ang koinai dais sakao phaiwi bacha phainani bagwi. Mok Dingdi Darlong, phadi chwng tabuk chini 7 nong Demsora Kuchusorani candidate ni bagwi yapha khoroklainai. Oboni loge loge koinai TWF ni chini Central Committee ni member jwk মুখ ডিঙি ডানলপ, আপনি যেখানে থাকুন না কেন, অডিশন আমাদের ডাইসের উপরে চলে আসুন। সবাইকে অনুরোধ করব জোরে হাততালি দেওয়ার জন্য। Oboni loge loge tayo phaisok paijak chini TMP ni Central Committee ni member borom gwnang SK Darlong sir no bo ang koinai, আপনি যেখানে থাকুন না কেন আমাদের ডাইসের উপরে চলে আসার জন্য। SK Darlong sir. Aboni loge loge chini oro phaisok paijak Monu Sub Zonal Chairman borom gwnang Lebenjoy Reang sir no bo ang koinai chini dais sakao phaiwi bacha phainani bagwi. Oboni loge loge ang koinai chini oro TMP ni adong borom gwnang Sadin Debbarma, bono bo ang chini dais sakao phaiwi bacha phainani bagwi kha bai khuk bai khe koijao. Ang koinai chini tini bukhukjwk songno, chini puila panda phang tinini 48 Karamchara TMP ni block president borom gwnang Abhijit Tripura no risa riwi borom rinani bagwi, risa naphuru kisa bwskang phaina bagwi koinai sir no. Jotono risa riphuru kisa pal khe yak bokhorna bagwi সবাইকে অনুরোধ করবো জোরে করো হাততালি দেওয়ার জন্য। এর সাথে সাথে আমাদের এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের 48 করমছড়ার মাননীয় বিধায়ক শ্রদ্ধেয় পল টাংসু মহোদয়কে অনুরোধ করব সামনে এসে রিসা বরণ করে নেওয়ার জন্য। Ang bono koinai tabuk borom yachaknani bagwi সবাইকে অনুরোধ করব joto yak bokhornani bagwi. Oboni loge loge ang koinai chini Karamchorani chini tabukni candidate borom gwnang sir Ratish Tripura no bo bwskango phaiwi risa borom yachak phainani bagwi. Jotono thakya khe kisa yapha khorokwi tongna bagwi norokno koijao. Yapha thakai wngla bubagra phaiya sak chini yapha khorokwi tongna nango. Aboni loge loge chini Monu Solintani candidate borom gwnang yang chini Hollywood sir no bwskango thangwi risa borom yachaknani bagwi kha bai khuk bai khe koijao. সবাইকে অনুরোধ করবো পরে। Aboni loge loge koinai chini oro thangnai bo chini MDC, 26 bo MDC wngnai, tabuk bubagra bai chongwi rohorjak, tabukni bo candidate chini Damsara Kuchusorani borom gwnang sir Dhirendra Debbarma bwskango thangwi risa nawi borom yachaknani bagwi pal khe yak bokhorna bagwi norokno haino hai jotono koijao. Aboni loge loge chini oro phaisok paijak chini TISF Sikla Bubagrani Chhatro Songothon aboni Central Committee ni President belai khe chini kopal kaham bo oro phaisok paimani bagwi chini Sajra Debbarma ang sir no koinai bwskango thangwi risa yachagwi borom nanani bagwi. Phaidi chwng yapha khoroknani joto joma khaiwi. Oboni loge loge chini tinini panda ringnai borom gwnang Jagadish Debbarma sir no bo koinai bwskang thangwi risa nawi borom yachaknani bagwi. সবাইকে অনুরোধ করব জোরে করো জোর হাততালি দেওয়ার জন্য। Aboni loge loge ang koinai chini oro phaisok paijak chini Monu Sub Zonal Chairman borom gwnang Lebenjoy Reang sir no bo bwskango thangwi risa yachagwi borom nanani bagwi. এর সাথে সাথে আমি অনুরোধ করব আমাদের 48 করমছড়া TCF এর প্রেসিডেন্ট সুমন্ত দে মহোদয়, আপনি যেখানে থাকুক না কেন, অতি সত্বর আমাদের ডাইসের উপরে চলে আসার জন্য। Aboni loge loge chini oro phaisok paijak TWF Buma Bodolni Central Committee ni member jwk khoroksa chini Mokdini Darlong, আপনাকে অনুরোধ করব সামনে গিয়ে রিসা নিয়ে আপনি বরণ নেওয়ার জন্য। Aboni loge loge chini oro phaisok paijak chini TMP ni Central Committee ni adong eba member borom gwnang SK Darlong sir no bwskango thangwi ang risa tai borom nana bagwi kha bai khuk bai koio. Joto pal khe yapha kormoi tongnani bai norokno koi jago. Aboni loge loge chini 48 Korom Sarani TCF ni president borom gwnang Sumonto De mohodoino bo ang bwskango thangwi risa tai borom nawi yachaknani bagwi khabai khukbai koi jago. সবাইকে অনুরোধ করব জোরে হাততালি দেওয়ার জন্য। এর সাথে সাথে chini oro phaisa paijak chini TMP ni adong borom gwnang Sadin Debbarma no bo risa tai bes yachaknani bagwi ang khabai khukbai koi jago. Tai chini oro phaisa paijak Central Committee ni tijaknani adongjwk Rekha Koloi no bo ang dais sakao phaina bagwi koi jago. Rekha Koloi madam no bo sakao phaina bagwi koio. Aboni loge loge chini oro narwai wngwi phaisa paijak Unakoti district ni zonal chairman borom gwnang sir Bipul Debbarma bo ang dais sakao phai bwsa phainani bagwi khabai khukbai koi jago. Phaidi chwng pal khe yapha khor bai nai. Madam Rekha Koloi no bo ang khabai khukbai koio, bwskango phai bwsa phainani bagwi. Tabuk ang chini bukhuk chwngno koinai, chini Unakoti district ni phai sokpainai borom gwnang sir zonal chairman Bipul Debbarma no risa riwi borom yapharnani bagwi. Ang sir no koinai bwskango thangwi risa nawi borom yachaknani bagwi. Tabuk chini oro phai sokpaijak chini TWF ni Central Committee ni adongjwk, hai khe member Rekha Koloi madam no bo bwskango thangwi sinimung riwi risa nawi borom yachaknani bagwi. Chini narwai rokno chwng borom rimani pala paikha. Kaisa kok chini youth ni bwkhaktwi joto narwai rokno kobongmung tongo, tai lukurokno kobongma tongo. Chini narwai rokno bes kanima paikha hinkhai chwng oro kaisa slogan rinai bubagrani mungwi joto pal khaiwi joto bachawi slogan rinai aboni paikhai chini narwai rok joto jan jan jaga thangwi achuknai. Norok ready da tong? Slogan rinani bagwi. O slogan sara Tripura rajyo ya, sara North East o sogwi nangnai. Aboni bagwi joto bachadi. O chini gallery achukjak, tai lama bwchajak, joto bachawi ani loge loge slogan rinani bagwi bubagra tabuk samungni phai tongo, bubagrani khunjubo oroni khorang sogwinai, tai Tripura hasteo chair o achukjak tongnairokni chair thot thot kwlwi riwi joto chwng pal khe ma chiriknai. Joto ready da le? Ready da? Hambai, tabuk ang slogan rinai, oro ang loge loge ang chini narwai rokno koinai slogan rinani bagwi. Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Tiprasa ke! Tiprasa ke! Hambai jotono, joto jan jagao achukdi, chini narwai rokno koinai, joto jan jan jagao achuknai bagwi. Ang tabuk koinai, chini Tipra hasteni, chini Chini Tipra hasteni legends rwchapmung kwrwng chini bukhuk tai takhuk borokno ang o sakao rinai. এখন আমি অনুরোধ করব আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের লেজেন্ড সিঙ্গার, ওনাদেরকে ডাইসে আসার জন্য। Ang volunteer rokno koinai chini VIP achuknai jagani chini. Hello. Lukurokno kisa chini VIP rokno jaga khairina bagwi. Volunteers, kindly, please, আপনারা আমাদের VIPদেরকে জায়গা বানিয়ে দিন। Hello. Kaisa kobongmung, bwskango je bachai tongnai lukurokno koinai, ukulok tongnairok nukya wngo norok achuknani bagwi. Bwskango je bachai tongnairok norok kisa achuk khe hamo, ukulok tongnai borokrok nuhurya. Volunteer rok kisa cover khaigadi, bwskang tongnai lukurokno kisa achukna bagwi, ukulok tongnairok nuk belai khe kebengmung phai tongkha. Ang bai Sorpini no koinai, norok risa twi ready tongnani bagwi, chini legend, chini rwchapmung kwrwng rokno tabuk borom rinai. Ang koinai yang babai achukjak lukurokno kisa achuknani bagwi bwskang tongnairok, please. Bubagrano hamjagwi phaio hwnkhe norok kisa bwskang tongnairok achukdi. Bwskang tongnairok kisa achukdi. Six. Norok ready de tongbai, rwchapmung khwnanani? Norok ready de tongbai, chini legend rokno nainani? Hingke siring siring khe achukdi, tabuk ang borokno daisa calling hornai. Norok bisi kok sakha hingke borokni rwchapmung khwnamanglak. Aboni bagwi siring siring khe achuklaidi bwskang tongnairok, please. Ang tabuk nuhurnai chini oro phai sokpaijak. Norokno khorang kwtwi bai rwchabwi khwnana bagwi chini Tripura hasteni legend rwchapmung kwrwng bukhukjwk Sargosri no chini dai sakao phainani bagwi. Aini pal khe chwng yapha khorok nai. Joto pal khe. Aswk paikha hai khe. Bono no chwng nukya khorok. Taibo pal khe, taibo pal khe. Hambai jotono bukhuk mukhuk kisa bagwi tongna bagwi. Abo loge loge chini phaisa paisa. Khoroksa chini taibo legend rwchapmung kwrwng chini da swkang. Ang bono koinai chini dai sakao phaina bagwi. Jotono koinai da swkangni bagwi bo জোরে হাততালি দেওয়ার জন্য। আরো আছে আমাদের এখানে rapper, legend singer, legend. सबको पता है, सबको मालूम है एफएम गुरु का नाम। मैं बुलाना चाहूंगा एफएम गुरु को हमारे डाइस से। জোরে হাততালি, জোরে হাততালি होना चाहिए। Yang khwnaya ko ya pakhormani yang. Sakao, sakao. Yang sakha bukha khwnaya ko. Hambai jotono. Ang koinai chini bukhuk susuno phaiwi borokno risa riwi tai borom rinani bagwi. Joto siring siring kisa jaga o achukdi. Bubagra phaiya sini no jang jang jaga dokhol khaidi, hai khe bui nini jaga seknanai. Aphuru bubagra naina bagwi achukna jaga mangla. Tabuk chwng puilano khorok tamno ang bung saliya, puila sajakba, ek logi no borokno risa ridi. Chini tai kisa bwskang thani, chini bukhuk bai bukhuk takhuk chwng bwskango tai kisa thani, jotono kaisa kaisa risa ridi. Phaidi chwng thani khe yapha khorok tanglainai. Thani thani. Yapha kaham khe khorok di hai si. Haya khe borok bo kaham khe rwchap glak. Hambai. Chwng tabuk hwnkhe channel ni siwano. Norok ready da khwnani? Ready da? Yang ready da? Yang ready da? Yang ni borok ready ya, yang tisaya. Ready da? Hambai. Chwng tabuk bukhuk Sorgosrini bukhuk twino, bini khuk twino khorang kwtwi bai. Chwng, oh, sorry. Chwng puila no kisa tongpha lainai hai diba? Puila no chwng gorom khaina lainai. Chwng puila gano ke bathring jalai lanai. On paikhe rest khainai. আমরা প্রথমেই একটু গরম করে নিয়ে নিচ্ছি, না? গরম করে নিয়ে যাচ্ছি আমরা। मैं अभी मंच पे बुलाना चाहूंगा हमारे legend singer FM Bru को। আমি এখন ডাক দিতে যাচ্ছি আমাদের মঞ্চে আপনাদেরকে গান গেয়ে মন মাতানোর জন্য আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের এক সুনামধন্য legend singer FM Bru. আপনারা সবাই রেডি আছেন তো? সবাই রেডি আছেন তো? চলো, FM Bru no koinai ang, nini rwchapmung tubui chini tai sakao phaina bagwi. Joto ready bo rwchapphuru mwsanani muchung kha hwnkhe kisa side o mwsadi. Bwskango mwsakha hwnkhe uklogo chini chwrairok achukjak tongo, bwrwi chwk burarok achukjak tongo, borok kisa disturb wngnai. Hello. Hello, takhurok. Hello, Tiprasa.